4 minuti 38 secondi e 14. E lo porta in quarta posizione, mentre Angelo Gandini lo troviamo solamente in quinta posizione con il suo 4:34 e 78. Per quanto riguarda il bellissimo driver calabrese. Altre Peugeot. Ferma, questa è una ruota. Non è perfetto, non è perfetto.